I Lai Siangtho sim nading mun Matthew, tuni a kong thugen pen a kibang pian khat hong teel hi ing in ah, tulnga vakna zawh lian a thupiang hi in ah, denin Bible study ah tomcik a i gen pen Marka gelh a lian 6na ah, Marka in ah tulnga vak zawh ciang a thupiang tua gelh in ah, tuni a i sim sawm tak pen Matthew gelh a lian 14na, a neu 10, ngen pak ni. Okay. 22 panin hong sim ning, a neu 22 panin ah tua a neu 32 tan hi in, a hiang 33 tan hong sim suak ding hi ing. Jesu in mihonpite a paikhiatsak laitakin a nungzuite gunkuang sungah thakhatin tuangsakin a gal khatah a paisak masa hi. Jesu in mihonpite a paikhiat khit ciangin thu ngen dingin mual tungah amah kahto a, nitak dongin a va om hi. Gunkuang ahih leh tuili laizangah a deih lohna uh lam panin huih in lehmut ahih manin nakpitakin kilok a, gunkuangah a tuangte a gim mahmah uh hi. Zingsang khuavak ma nai 3 ciangin Jesu in tuili tungah a nungzuite kiangah va pai hi. Tui tunga pai nungzuite na muh ciangin sikha hi ci-in lau-in a kiko uh hi. Jesu in, "Na lungdam ta un, keimah ka hi hi, na lau kei un," a cih pah leh Peter in, "Topa, nang na hih leh kei hong paisak in," a ci hi. Jesu in, "Hong pai in," a ci hi. Peter in gunkuang sung panin kum a Jesu kiang lam zuanin tui tungah a pai hi. Ahi hangin huihpi nung a muh ciangin lau a tum dektak ciangin, "Topa aw, hong hon in," ci-in a kiko hi. Jesu in thakhatin a khut zan a, Peter lenin, "Upna neupa aw, bang hangin umkhial na hi hiam?" a ci hi. Gunkuang tungah a kahtoh ciangin huih nung a dai hi. Gunkuang sunga omte in, "Pasian Tapa na hi takpi hi," ci-in bokin a bia uh hi. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hih pen ka innkuan man uh hi in ah, nungkum in ah August 15 ka kilak uh hi in, nungkum in ah Daniel le Rodi zong Delhi panin hong zinin ko zong ka nupa mah un ah hong zin, tua innkuan in ah ka tunu, ko unau ah a neu pen i tanu hiah Chicago ah Trinity Evangelical ah amah MA in counseling sin, kum khat le cih khawng a na om pen a sang kahpihte, Lutheran pastor dinga kithawi khat tawh ki-it in ah, tua in ah hong ngen ahih manin amau, a nu a pate in ah phalna piak hangin India pana hong zin zo lo ahih manin ah ko innkuan in ah tua amau kitenna va uap in ah tua a zangkhawm hi ung in ah, tua lai-ah ken zong Pu Tang thugenna ahi zong, tua ciangin khakhiatna ahi zong nei-in Rodi in ah lasakna nei thei hi. Hih pen, okay, mekhial kha hi ning ei. Hih pen tukum a February 18 ni zingsanga innkuan kima ka kilakna uh hi in ah, ko Toshi le Katie pen Pasian hehpihna tawh amau tua February kha hong zinin, tua ciangin ah Daniel le Rodi zong Delhi panin ah hong zinin ah, hong genkhol loin hong zing tunu in ah, innkuan a thakhat a kimu ka hih man un ah, hih pen hih bang hun haksa ci-in ah man na kizaih hi ung. A mai-a a tu pen ka nu uh hi-in, ka nu kik uh hi a, Topa Pasian in ah tuni tan cidamna hong piaksak in ah, ko inn hong kepsak zo-in, an hong huansak zo lai-in ah, tua bangin ah thu hong ngetsak in, aman zong ama khom in ah Pasian nasepna in tuat in ah Lai Siangtho sim hahkat in ah, ko sangin thunget pen hong nak zatsak mahmah ci-in thu hong limngetsak mahmah nu hi. In a kum ding kigen thei mel loin ka nu pen amah a pian kum kiciamteh lo pawl ahih manin ah, ko bel kum 75 a khengsak lo, tutan kum 5 khawng ka khensak loh zo hi ta. Inah, 75 nuai-a kikoih den khat hi inah maw. Tua bang nu nei hi ung. Ka tate uh a dinginah pi hoih tak hi inah, Toshi bang inah Mikang gam pan hong ciah uh ciang, a pi inah bang na duh a, a cih leh, pi nang mehhuan mah lim pen a ci gige lai hi inah. Tua bang Topa hehpihna tawh innkuan ko tun, ko teng thum ci ni inah ka nu tawh, Dimnu tawh kei Guwahati ah apartment nei inah tua lai-ah ko teng om inah, Daniel le Rodi pen Delhi ah om inah, Toshi le Katie pen hiah New Mexico Albuquerque ah om in, Topan pha a sak leh Daniel le Rodi pen October kha cianginah hiah Geneva ah, Switzerland ah, Daniel inah UN Zoom ah nasepna mu ahih maninah amau zong tua kikhin ding Europe ah om ding hi inah, ko innkuan pen Topan pha a sak leh continent thum a om ding maw. America pen continent khat hi in, Europe pen continent khat hi inah, tua ciangin Asia ah ko teng om ding inah, a kigal a innkuanpih tua bang hi ding hi ung cih tua kong pulak nop hi in. Thungetna, Topa inah tu ciangciang hong hehpihna vive hong tangsak ahih maninah nakpi takinah lungdam. A diakinah innsung vai, Topa hehpihna vive hi inah bangmah kisak theih nading khat zong om lo maw. A hang bel tua laphuakte inah, banga, streams of mercy ever flowing maw. Kang ngei lo hehpihna nang kiang pana hong luang hi cih tua pen Pasian hehpihna lamdang tak hi inah, tuni inah i thugen sawm pen tui tunga paina tawh kisai hi in, tua tawh kisai bangzah hiam na na gen sawm ni inah. Hih lai-ah Helen Keller pen inah bang gen hiam cih leh, mit khuavak, mit muhna, mit khuamuh theihna nei napi inah, ahi zonginah a mu lote ci ding hia, tua a zang thei lote pen mittawte sanginah kamsia zaw hi ci maw. Tua khuamuh theihna mittang nei napi inah vision nei lote pen kamsia mahmah hi ci inah. Hih lai-ah bangzah hiam i lai-ah a banban inah hong gen ning inah, Helen Keller mah inah bang gen hiam cih leh nuntakna pen khualzin ngam tawh kibanga, daring adventure ci maw. Khualzin khiat ngamna tawh kibanga, tua hi kei leh bangmah hi lo hi ci e maw. Nuntakna pen a daring adventure, zin ngamna, zin patauh huai phialte lo zong zin khiat ngamna, sik khiat ngamna, kithawi khiat ngamna. Tua ah Noah inah teembaw a bawl ngamna maw. Noah inah teembaw a bawl ngamna. Tua bek hi lo inah Abraham inah ama tenna khua Ur kici gam, tua nusia inah a theih loh gam hong zuanin, tui hong kanin, tua hangin tua Euphrates luite hong kan tak ciangin Hebrew pau ah amah Hebrew mi hong kicihna pen, Hebrew mi a kicihna pen tui kan mi cihna hi a, tui a kanna hi. Tua bek hi lo inah Mosi inah tua Pasian mite Egypt paninah a paikhiatpihna maw. Tua pen zong Egypt nusia inah Topa hehpihna tawh gamthak a tunna bang, tua pen adventure lianpi hi inah. Joshua inah Jericho kimah mite tonpih inah tua kulh pen thau tawh kap zong hi lo, bom tawh siah zong hi lo, paipai lel dinga, tua tawh cim dinga lamet ngamna pen tua adventure lianpi hi in, Khristian nuntakna pen tua bang vive mah hi. Tua pen tuni inah i na mat dinga i deih hi in, tua sungah i gen nop hih lai-ah a laibu, oh, suak nai kei in. Ok. John Ortberg inah a gelh. Na na sim thei uh leh simtak mahmah laibu khat hi. Bang gelh hiam cih leh, tui tungah na pai nop leh na gunkuang pan na kumkhiat kul hi ci hi ve. Peter pen tui tungah pai nadingah a gunkuang pan kumkhia hi. No zong tui tungah na pai nop uh leh na gunkuang, na suahtak na gunkuang paninah na kumkhiat a na pai ngam kisam hi maw. Tuni Khristian nuntakna zong tua kisam e. A hang bel, Topa ong zang in cici in ah, a gunkuang sunga tu khiukheu a tang ngam lo a i om le bel ong zang ngei ding hi lo. Ahi zongin ah tua John of Barth pen in ah upna kici pen a Jesu etna hi zaw a, a tui etna hi lo hi ci maw. A tui kihot etna hi lo in ah, tua tui kihot tunga a daisak a pai theipa tua Jesu etna hi ci in ah. Hih lai-ah Goliath in ah, David in Goliath a zawhna kua hiam cih dan leh, Goliath pen gol mahmah lel ahih ciang kap leng kha lel ding hi ci hi ci ei ve. En bel a golna mu in, David in ah lian mahmah ahih man kha teitei ding ka hi ci hi ci maw. Ko lama papi khat in a min zong gol tawh let thuah ahih ciangin, ei pau ah gol tawh let thuah khawm ahih manin ah Goliath hi mah in teh a cih bangin maw. A tal khawng zong gol mahmah lel ding ahih manin kap leng kha mahmah ding ka hi cih lungsim nei ding hi ci. Elijah in ah Baal siampite tawh a kituahna ah, amah Elijah pen in ah tuate meikuang tawh biakpiakna a kipia pen, kua a pen kila, kua a pen mei in kang hiam, van pana mei a kiasak penpen, tua Pasian zat hi ding hi, cih tua kitestna, kisinna, tua ki-elna, tua munah lamdang takin Baalte siampite a pen bangmah kuang loin, bangmah ci loin, tua na lamdang piang a. Esther in ah ni 13 hian, antang thu na ngen unla, kei zong tua bang antang thu ngen ningin kumpipa mai-ah va ding ning, ci-in ah amah a va pai ngamna, a mite suahtak nadingin ah Daniel in ah kumpipa an tan ding pen, ahih kei leh kumpipa an nialin, a zuasa mah nialin ama a, tua ciang Nehemiah in ah kulh kongpi te a lamkikna tawh kisai, tuate panin ah leitung nuntakna ah tua Helen Keller gen pen, "Life is a daring adventure," maw. Nuntakna i cih pen zinkhiat ngamna, sikkhiat ngamna, sepkhiat ngamna, tua ahih kei leh bangmah hi vet lo a nuntakna hi ci. Khat zawzaw i nuntakna kiteel ding hi. Tuni in ah Peter tawh kisai, bangzah hiam hong gen nuam ing in ah, tua pen i et dingin ah i deih hi in ah, hih lai-ah a masa pen a en ding a ka deih pen ahih leh, Topa in ah, amaute in ah tua huihpi, guahpi a thuakna uh tawh kisai hi. Hih lai-ah bang tawh kisai hiam cih leh, bang dingah huihpi guahpi thuaksak hiam? I nuntakna ciatah tu zinga tawmcik kong gen bangin ah huih in lehmut cih pen bek hi loin, hih lai-ah pen a tui, Matthew in ah a kammal zat pen Mark in zang lo a, dena i simna huihpi pen thakhat thu in ah pingpei bangin kipei hi cih tua Matthew in zang. Galilee luipi pen tua bangin ah amah a lui a tui buppi hi loin ah mun pawlkhat tua bangin ah huihsia kipei gawpin a tui kipei thei hi ci. Tua pen tua Matthew in ah a gelh hi in, tua munah amaute in nungzuite in ah gunkuang tawh pai laitakun Topa pha loin amau teng 12te gunkuangah pai laitakun ah tua tui tuak ahih manin khatna amau nuntakna maw, strengthening, amau nuntakna Pasian in thahatna a piak nop man hi. Khristian nuntakna haksatna i tuah tengin Pasian hong umsak a, hong umsak bek hi loin kal hong suansak hi. Nop i sak teng khawng in ah tampi hong tun khol lo hi. Ahi hangin tun zong na nuntakna uh en kik le uh teh a haksa teng vive phawk ding na hi ve ua. A nop teng pen mangmang lel hi. Haksatna i tuah teng mah, tua teng mah in eimah pen hong hiamsak a. Delhi a ka thugenna, siamahte khawng, ahih kei leh eimi pawlkhatte in amau zum sung nasepna khawng haksatna a sak teng uh pawlkhatte in hong zasak hi. Ken tua lai-a ka thugenna bang gen ka hiam cih leh, Topa in ah i nuntakna ciatah i sepna munah suangtatpi hong koihsak hi. Mi khenkhat pen Cih hak mahmah ahih leh na suangtat pen ham mahmah cihna hi. Kitat hiam nadingin Topan zang hi. Ei pen a zolsa a piang kihi lo hi. A siamsa a piang kihi lo hi. Khristian nuntakna pen haksatna hi in ah, tua haksatna sung mah ah ei kikhangto semsem e. Tua ahih man Topa haksatna hong thuaksak ken cih pen i nget ahih tei hangin ah, haksatna pen a zo dingin ah Topa nangman hong huh in ci thei leng bel, eima character, i gamtatna, Khristian gamtat zia eimah nuntakna hong om ding hi. Tua khatna i gen nop hi. Amau gamtatna a hat nadingin deih a, tua bek hi loin a nihna, Pasian deihna a phawk nading uh deih. Topa in ah pai nading sawl a, amaute pen gal langkhatah pai dingin sawl hi. A Lai Siangtho i tel et ciangin ah, tua gam a langkhatah a paina munah, Marka bang en leuteh, a langkhat a tun tak ciangin mihonpite in na muak hi ci. Amaute tawlnga dinga pai hi in ah, ahi hang mihonpite in na muakin, hih lai-a 5000 a vak mite mah in ah koi lam pai ding hiam ci-in na na en kawikawi in, tua bangin mihonpite in na muakin Topa in thu tampi hilh hi ci-in ah kigelh. I nuntakna hih lai-a nungzuite amau Topa in ah practical lessons i ci ding hi a, sinsakna amau tuahkhak mahmah tawh sinsak hi. A thu in sinsak lo a, amah mah in zui-in, huihpite phulpih in, ahih kei leh lokhote en in, hua lokhote en un, leite en un, vana vasate en un, amaute in ah buh khol lo cih khawng, tua bangin aman ah a tuahna munmunah tua bangin ah thu sinsak a. Hih lai-a huihpi a tuah uh pen Pasian deihna a zong huih tuah ding om hi. Ute naute, Pasian nasepna a zong huih tuah ding om a, Pasian sawlna a zong huih tuah ding om hi. Khat veivei en Pasian in hong sawl tak ciangin ah na khempeuh a lemsa om zingzeng ding i sak leh na hi tuan lo hi. Israelte pen Pasian in an pia mah ei, a ni dialsak mah ei, ahi hangin haksatna tuak toto in amau a Pasian a bat zawh lohna teng uh a bei ma dong, Topa thumang dinga a kithawina uh a bei ma dong gamciam lutsak lo hi. Na pianthak zawh sawt mai thei. Ahi zongin ah nangmah mah a, nangmah a a om, eimah a a om leitung teng a bei ma dongin ah Topa i gualzawhna gamah kilut zo taktak lo hi. Thugenpa khat in bang gen hiam cih leh, Pasian adingin ah Israelte Egypt pana a paikhiat ding uh pen zan khat bek Topan la a, ahi zong amau nuntakna Egypt a lakkhiat nading pen kum 40 la hi ci. I pianthak nading pen hun tomcik sung bek hi a, ahi hangin leitung deihgawhna, leitung in ah zung hong khakna khempeuh a lakkhiat nadingin ah Topa in ah khat veivei huihpi zangin, khat veivei nopna zangin, ahi zongin ah a tamzaw ah Topa deihna i pai hangin, Jesu sawlna i pai hangin tua sung mah ah zong huihpi tuak ding om a, tua bek hi loin ah Pasian pen a thak a, amau mahmah in ah a tel ngiat nading uh. Ute naute, dena thungetna, cidamna khawng i gen tak ciangin ah na kei leng Pasian in hong damsak thei cih kiphawk lo ding hi. Laphuakte khat in ah bang gen hiam cih leh, haksatna khempeuh, through it all cih pen ah, tua teng khempeuh tungah bang gen hiam cih leh, Topa, nang haksatna hong tuaksak kei lecin, haksatna nang hong damsak, hong zosak thei na hih lam thei lo ding hing ci e maw? Tua ahih manin tuni-a khatna i sin nop pen, Topa in ah huihpi tuaksak a, tua huihpi a tuaksakna hang pen amau mahmah a picinna a neih nading uh deihna tawh a tuahsak hi cih tua khatna hi. Tua ciangin a nihna ci ni in ah, a nihna, Topa in ah Gumpa Jesu Khrist in amah hong pai in ah, tua pingpei in a peina lak mah ah, tua huih in ah tui a peigawpna lak mah ah, tui khawng, bangci ding hi, tui khawng kinawk gawpin tua huih hat mahmah in ah, tua banga a peina lakah Topa hong pai in ah, tua munah Topa in bangteng sepsak hiam cih leh khatna ah amah in ah thu ngetsak hi. Pasian in ah eite a dingin thu hong ngetsak hi. Topa Jesu pen tu laitakin Pa taklamah om a, Pa taklamah bang sem hiam cih leh ei a dingin thu hong ngetsak a, Rom a lian 8na zong a neu 26na ah Kha Siangtho in ah eite a dingin kam tawh kigen thei loin thu hong ngetsak hi kici. Ute naute, tuni in ah tua huih lak, cihmawhna lak, a peigawp lak, lungkhamna lak, ka cih nading thei keng i cihna emergency khawng i tuah laitak i Topa pen in thu hong na ngetsak gige hi a, amah hong phawkpa hi a, amah hong nusiapa hi loin, a ihmu lopa hi a, amah a ihmu thei hi loin, amah in eite hong kem ahih manin ah tua a nungzuite in haksatna a tuah laitakin mual tungah kahto a, amah in thu a ngetsak hi. Ute naute, tua tuipite in ah, tuihualte in ah, tua a gunkuang uh lep lo a, ahih kei leh gunkuang pan kia lo a a na omna pen hua lai-a thungenpa in ah hua huih pen control sak a, tua zah bek ding, hua zah bekin hat in ci-in zong na na control sak, na uksak hi kha ding hi. A nihna, Jesu vangliatna a muh nadingin, Jesu power a muh nadingun ah maw, Topa Jesu in na lamdang sem thei a, den in ah damsakna gen hi hang. Cidamna lamdang takin Topa in ah thu ngenin mi tampi damsak a, Topa in ah i lamet loh tan ah na lamdang bawl a, keima nuntakna ah ka tuahkhak mah zong hi in ah, kei zong cancer ci in ah, 99.9 ci ei ve, America siavuanpa bangin. Hih lai panin ah amah siavuan minthang hi in ah, amau Denver a teng hi in ah, amah zong Assam gamah hong zin in ah, kei nasepna tawh kituak linlian, ko nuai-a ci ni in ah zato in guk ka neihte lak uh a tua siate, siavuante hilh dinga hong zin hi. Tua pa pen in ah kei natna tawh kisai a et ciangin ah America hi leh zong 99.9% cancer hi ci ei ve. Amah mah in ah lungkham, hong lungkhampih ahih manin ah vanleng letmat na lai inla, Vellore ah pai ni in ah, Vellore ah keimah mah zong hong pai ding ka hih manin, Vellore ah siavuante zong hilh ding nei ka hih manin tonkhawm ni ci-in amau nupa tawh ko nupa vanleng ah lengkhawm in ah, tua kong gen pen 99 kum ahi ve. Tua pen lengsuk vingveng in ka tun uh ciangah zong kei pen at teitei ding cih ahih manin ah surgery cih at dingte koihna hong koihsuak pah uh e. Ahih leh tua Vellore ten bel mi at pah lo in ah, kei ah tua ka gil sunga vel natna om cih ko omna Guwahati a hospital nih a te in ah biopsy ci-in maw, a sunga ka gilzang laka sa them lai ve uh a. Tua sa them a lak pen a et uh cianga cancer hi mah a ci hi ve uh a. Tua hanga a paisuk hi ung ei. Ahih leh tua pen, tua a biopsy zong tawi, a laiteng zong tawi, tung khin ta. Vellore ten ah hong en kik, hong en kik zel. Nipi kal nih sung vel cihtaka hong vel e. I kam pana hong et tawh, i taw lam pan hong et tawh, banga X-ray tawh, bangteng tawh hong zaih gige tawh, si hong lak, zun hong lak tawh, tua banga hong et et uh ciang, nipi kal nih zawh ciang cancer om kei ci e. A lamdang mahmah hi. Kei pen ki-at teitei dinga gilzang bangzah hiam pai dinga pai pen bangmah om vet kei ci. Pawlkhatte in ah thu hong ngetsak cianga phone a hong phone in ah, na gil a natna mun na lawng o ci. Ka gil hih lamah na ahih cianga tua mun lawng pai. Amau, Topa aw, tua paupu in a lawnna mun pen Jesu min tawh damna ka pulak hi. Not gawp e. Khatpa bangin tuan cil gawp ci e. Ama kiangah a thunget zawh ciang, tua bang zezena nong totsak uh leh i gilzang na peuhmah lo ding hia ka cih leh, hawl mang ci ta lai e. Pusuak tai mang, cin not gawp e. Thungetna in ah maw, not mang ei ve. Kei a ki-at ding pa pen Nipi kal nih zawh ciangah zatang a neu mahmah nih hiam tawh, hih pen a gil nopmawh na sak ciang na ne zel lel lecin cin hong ciahsak e. Ko pen lamdang sa ka hih ciang mah um la bang, um lo la bang, up loh dinga la hoih lua, up ngam dinga la hoih lua leuleu e. Tua pen inn ka tun uh ciangah hong velvel pa pen mah Nagate amah super specialist kici khat hi na. Tua pa kiangah nang hong velvel vecin a dam siang mah ka hi hiam? Hih lai-a ten nang bek hi lo, surgeon teng in ah 99% maw, 99.9% cancer ci mawk ahih man, aman hong tomdawn mahmah hi. Na an kam a lim gige hiam? Lim mah. Na ihmut a nuam gige hiam? Nuam mah. Na tha kiam hiam? Kiam lo. Cancer hi kei ci lel e. 99 kum ahi ve tua. Tuni-in ah tua bang na lamdang Topa i lungtang a git loh dan, ka lungtang gilo ka sak dan pen, tua banga damna nei khin napi, tuni a zong um ngam lo zel e. No lamdang na kisa uh hia? Topa Malay panin America nong tun le bel, na lamdang Santuipi a kansak Pasian na hihna hong um taktak ning, a ci pawl om ning el ding. Thai panin nong paisak leh, ahih kei leh Kawlgam panin nong tunsak leh, nang pen hong um khial nawn kei ning kici na. America khawng naupu kawmkawm a tung mawk, mi nektai khawng tawh a tunna gam hi na, ei pen naupu lingleng khawng a tung lel. America te nong et ciang hihte pawl in ah bangzah tak hong puak tam maw cih hi lo ei ve. Pilna hong puak tam maw cih hi khol lo ei ve. Ahi hang tuate, tua banga hong tungsak ngam Pasian pen tuni a zong um ngam lai leng hoih ding hi ve aw. Maw, i up ngam ding, i delh tangtang ding. Tua hanga ko ka nupa uh ah Malaysia ka pai uh ciang nop ka sakna hi a, Sia Khai tawh ka kitheihna pen uh bel Malaysia hi in. Mawtaw kuaman a neih loh lai a man khat na na nei in ah, tua zong second hand hi leh kilawm e. A tai thei khat ci ni maw. Hih lai a bel hih America tuan ngam nang hi lo mai thei. Ahi hang hua lai ah Zomi buppi in ah mawtaw a kinei hi zen ei ve. Ko bang hong pua kawikawi ei tak cianga nuam kisa mahmah e. Taxi va cih cih sanga Sia Khai in aman lamteng thei mang khin ahih cianga hong pua ziauziau e. Malaysia nuam ka sakna pen uh ahih leh, mite in ah Pasian pen buan cih taka buan ahi ve. Biakinn ah a giak suak tam mahmah hi. Biakinn ah giak suak tam hi. Thu ngen suak dingah a giak suak tam hi. An cih khawng pen, tuan America ah ei i buaina khat pen an lim lua in kithau lua hi. Kei bang zong tua kong tun zawh ka gil kibehlap man ahi ve. Tua pen, ute naute, hua lai-a ten an a duh lo hi lo. Ahi hang amau Pasian buan ahih tak cianga an lamlam ngaihsun zo lo ahi ve uh. En bel hih lai-ah ka ngap le kikhawm ning cih tung man ta hi. Hih gam tung tak hi hiam cih nophuai hun om ahi ve. Hua lai-ah a ngenngente, hua lai-a Pasian a buanbuante tawh i kiteh ciang, Topa, kei nangawn maizum huai sa ing i cih nading om thei e. Ute naute, tua ahih manin ah Pasian nasepna lamdang nang tungah hong tung khin pen, tua a sempa in ah nang nuntakna zong hong sem lai ding hi maw. Na up ngam leh na huihpi aman a daisak lel ding hi. Ahi hang na up kei leh huihpi pen khang tetek ding hi. Haksa tetek ding hi. I innsung buai semsem ding hi. Bang hang hiam cih leh i innsung mah ah Pasian upna tawh i na om toh kei leh tua i huih pen ama khoma hong hat semsem thei hi. I tate tungah hong tung thei a, ei nupa kalah hong tung thei ahih manin, tuni-in ah i Topa mah, ama vangliatna mah mitsuan a i belh ding. Tua ciangin Jesu omna peuhpeuh ah huihpi dai. Topa in ah tua huihpi pen dai in ci masa loin a huihpi lakah pai lel e. Ei bang hi leng, tua hangah a nungzuite in sikha hi a cihna pen uh, sikha hi kei leh huihpi in ah pei gawp inteh a ci ahi ve uh a. Mihing khat huih laka pai cih mawk pen hi thei lo hi. Jesu pen a nungzuiten a Pasian hihna pen a mu hi masa loin, mihinga a mu ahih maninah huih bek hi lo, tui tunga hong pai mawk ahih man. Tuninah tua Topa amau kiang a tun ciangin a huihpi pen inah a nawk theih loh, huihpi neipa, huihpi kempa Pasian pen tua inah amaute kiangah om tak cianginah a upna uh zong khang bek hi loin a huihpi zong a daisak Pasian hi. Ute naute, tuninah tua Pasian pen nang lam hong zuana hong pai hi. A nungzuite lam zuana pai hi ve Jesu pen. Amah inah a nungzuite cimawh hi cih mu khin. A nungzuite nai tampi sung huihpi inah nawk hi cih mu khin. Gim khin zo hi. Amaute zinglam nai 3 ci ahih manin zankhua mah huih laka a cimawh mahmah, a gim mahmah, nungta ding maw, nungta lo ding maw cih kikal saikakkakna munah Topa amau lam zuanin hong pai hi. Huihpi na tuah ciangin Topa nang lamah hong pai hi. Topa nang lamah hong pai ahih maninah na sap ding hi. Topa ka kiangah hong om in, ko kiangah hong om in. Tua pen tuninah i nget ding dan hi le kilawm hi. In a thumna cininah hi pen hi nai kei, hi pen hi le kilawm hi. A nungzuipa huih tui tunga a pai ngamna pen hi na ka gen nop. Peter pen lamdang mahmah hi ve. Jesu in hong pai in, hong pai in a cih pen, a cih ma inah kei zong hong paisak in ci. Ei bang hi leng kisin ngam lo ding hi. Ka gunkuang sung mah bit zaw. Tuikhawng a laute a dingin ka gunkuang sung mah om zaw ning cih nophuai hi. Amah inah bang ci hiam cih leh, Topa, kei hong paisak in. Nang na hih leh kei hong paisak in. Nang pai thei na hih leh kei zong hong sinsak in ci. Gravity, tui tunga pai cih mawk pen a kimu ngei lo hi. Ahi hang Jesu pai ahih manin kei zong pai thei ning cih lungsim nei mawk hi. A tua sanga thupi zaw pen sin ngam e, tuakkhia ngam e. Ute naute, kei a dingin a lauhuai mahmah in tuat ing. Ahi hang Peter pen amah kisin ngam hi. Tuakkhia ngam hi. A gunkuang sang Topa inah tua tuipi tungah Topa tawh dingkhawm leh banga suakta zaw cih um ngam hi. Topa kammal a kinga ahih manin tua a gunkuang sunga sing sunga, banga sing a kikilh tuah tunga a tuan sangin Topa lei le van neipa thu ah om leh kip zaw ding cih muang ngam ahih manin Peter paikhia hi. Amah in tua a upna, a up maninah Jesu in hong pai in a cih ciang pai mawk e. Lam bangzah pai hiam cih theih lo hi hang. Bangtan amah pai hiam cih kithei lo. I Lai Siangtho inah Peter tui tungah pai hi ci. Upmawh thu gen leng a Lai Siangtho ah om nawn lo ahih maninah, i Lai Siangtho ah bel tuihualte a muh ciangin lau a ci. Ahi zonginah Peter pen hih ciah a pai cianginah ka lai pai thei mawk veng e. A tui pen na khauh hi ding hi. Topa inah a sikna munmun khauh o tui na ci hi ding hi. Pai mawk e. Upmawh thu khat gen leng nunghekin 11te kiangah, hei hei, bye bye, kei pai thei ta ngei. Tawmcik khat zong kiphasak zaw deuh hi mai thei. Hong en ve uh a, a umte hih bang ahi ve hong ci hi mai thei. Maw, khalamah khat veivei maw, khalamah spiritual pride cih khat om ahi ve. Ken tua nei, nang tua nei lo. Kei tua bang ta, nang tua bang nai lo cih khawng tam e ei sungah zong. Peter pen maw, pai inah, a hih lai-a 11te sang bel a za sang zaw limlim ahi ve. A kamtam bek hi lo. A manlang bek hi lo. Maw, a sep zong manlang, a kam zong kam manlang hi ding hi inah. Tua pen amah paikhia a tui tungah pai thei ahih tak ciangah 11te kiangah, hei no pawl, a lau pawl, a kisin ngam lo pawl, ci kha hi tam maw? Ute naute, khat veivei maw, en zong tawmcik khat i tuah phat ciang nong hehpihna hang bek hi na cih kei uh le maw? Ko ka thunget man uh hi, ko ka tua cih man uh hi, ko Pasian thu ka man man uh hi, cih khawng tawh i behlap khak ding lauhuai mahmah. Tua na thumanna zong hong hehpihna hi ve taktak. Thumang thei dingin Topa nong kep man hi a, Topa nong hehpihna vive hi. Hih lai-a tui tungah ka pai zong grace hi, hehpihna hi. Ka sikna munmun ka tum loh pen zong hehpihna hi ci thei leng bel hoih mahmah ding hi. Peter tuni-in ah, aman hong pai in a cih, hong pai in cih kammal pen muang ngam ahih man pai a, ahi zongin ah sau pai maw pai lo maw thei khang, tum ding hong kithawi tak ciangin maw, hih lai-ah his defeat ci e, a lawhsapna, a guallelhna. Bang hanga guallel hiam? Bang hanga amah pen lawhsam hiam cih leh, dena i gen lak hi mai thei. Tawmkhat thupi kisakna, pai thei khong veng e, nuai lamdang ve e, a ci bek hi lo-in ah, kei bang hite ka hi cihnopna khawng om pah hi tam maw? A lungsim manlang lua hi tam maw? Ahih kei leh patauhna a et loh ding, Pasian bek a et ding, Jesu maisuah bek a et ding, Topa nang a et laiteng paipai thei a, a iang a tui, a focus pen a et loh ding a et tak ciangin a tum hi ding hi. Tuni-in ah Topa na et kei le maw, leitung pen lungkiat nading vive hi. Tua bek hi loin, tuzingin ko lam pana, ko lam pan ka cih ciang Guwahati pana pastor khat hih lai-ah ORU a kah khat tawh kiho ka hi ve ua, ka nupa un ah breakfast ne khawmin, amah in zong a lunghihmawhna gen e. Aman ah America gam pen a langkhatah en leng, na sem tangtang mi khempeuh in na sem in, tua nasepna pen i inn ding mah i deih man, i mawtaw ding mah i deih man, i sangkahna ding mah i deih man, kiman lah lua in ah, a langkhatah sem lo ding cihna hi loin, a tawptawpna ah sum mah kidelh tangtang ka sa hi. Kei pen hih lai-ah om leng, ka nuntakna, khamangthang veina bei kha inteh, mission ka ukna bei kha inteh, kei mahmah ka nuntakna kong ciah ding mah tua a hanciam hing ci viuveu e. Kei le kei hih gamah nuam kisa lo leh hih ci sukta ning cih tam lua ci. Ute naute, tua lakah teng hi hang. Na khanlawh ding kisam. Topa maitang mah na et tingteng ding kisam. Sum mai en ken, company mai en masa ken, Topa maitang en in maw. Mizo gama tangval khat tawh mawtaw a tuang khawm, ama mawtaw ang pua, sawt mahmah ta, thugenna zong gen ngei, gen ngei ing. Guwahati pana Shillong paito dinga mawtaw ngaka ka din leh, tua lai mawtaw nei nai lo ka hih cianga, ka din leh mawtaw thak sitset a kang hong hawl inah, Mizo i ni em hong ci e, kei a ding pen. Ka laisai, ka ni e cih loh ding hi lo e. Kei pen ka neu pan Lusei pau pau thei bek lo, a tong upa, pau upa teng zong tampi thei mang khin ka hih cianga. En, ka Lai Siangtho sim masak pen Mizo a hi masa zaw lai. Tua ahih mana, a mana, hong tuang o, Shillong pai ding maw ci, he, tuang. Man zong, a puak ding a zong ei ve man. A puak ding ci, a sum lak ding hi lo. Mawtaw thak lei inah a lungdam lua hi cianga, ka puak ding khat peuh Topa hong pia in ka ci hi ci e. A kei tawh kituak to e. A mana, ka pu, a thu dangin ngaihsun ken. Kei nidang inah boxer ka hi ci e, Mizo gama boxing. Tua lakah ka kitupna uah ka dek lam pana hong kitum kha in tua lel ka hih man a tawp hing. Tua zawh Topa kiangah thu ngenngen in ah, Topa, ka nuntak nading boxing pen ah paisuak ding ka kisak leh, tuak khial ka hih manin bang hong deih na hiam? Mi piangthak ka hi, nang a dingin na ka sem nuam hi, ci-in thu ka ngenin, Topa in ah sumbuk hong kipansak in ah, ka sumbuk kipat pen van zuak ah ka kipan in ah, ka van zuak pen Kalate in ah, zingsang a Kalate in ah nai 7 ah hong ci ve, amau kiangah Lunglei ah a kici a, Lunglei ah nai 7 ah hong. Ken nai 6 le lang a hong ci ve amah. Kalate in ah a hon ding ciang a Pasian uh milim pen biakna a hal theih maw, a hal theihte hong hal. A mai a kun in ah bia ngeungau kei. Ken zong nai 6 le lang a hong in ah, ka Lai Siangtho bu phen in ah, lei le van a bawl Pasian aw, hih sumbuk neucik sungah tunin customer van lei ding hong pia inla, kei van hong leite pen a ciu dang tuah pha uh hen. Milim biate a lawhcin leh kei nang hong biapa bang hang a lawhsam ding ka hiam? Ka ci-in Pasian ka buan kei ci. A tua zawh pen kei van hoih tuam ka cih hi lo. Mi pai cih taka hong pai in ah, ka van pen ken sap laih zo lo ci ve man. Midang khat la, tua tawh nih in sem, tua tawh zong sap laih zo lo leuleu in, tua a thumna pa la leuleu in, tun mi nih in sem in, kei mawtaw lei ah hong pai ka hi. Hih mawtaw pen khat ka neihsa hi in, hih pen Topa min tawh ap ding, nang nong tuankhak ka lungdam, ci e. Nuai, ka tuankhak nop ka sak dan. Ko nai 2 sung val maw, kiho toto e. Tanu khawng kinei leh tangval lai la hi si ven. Na phone nambat nong pia thei diam khawng cih ding hi leh kilawm. Aman ah na omna tan kong kha ding ci-in, ei, ka omna tan tan hong kha ken. A nai penpen ah kum lel ning. Aman ah Pasian nasem khat kong puakkhak, kei hamphatna hi zaw, ci e maw? Pasian nasem khat kong puakkhak, kei hamphatna hi. Tuni-in ah tua, aman ah sum zong ei, a hiang a sum zon dan man ei ve mah. Hih sumbuk ah nang a lian pen hi. Ka neihte tungah nang a lian pen hi. Kei neih hi masa kenla, nang tawh ka neih khop uh hi hen ci. Ute naute, tua na khat peuhpeuh na nei uh ciang, tun zong mawtaw neite in ah siate hong apsak zel na hi ve uh a. I ap zawh ciang no na ut bang maw zang mawk e. Topa tawh neih khop na cih kei uh leh, inn zong hong apsak in ah, i ap zawh ciang siate in thei kenteh ci hi leh kilawm. A ut bang uh a tua inn sungah na gamtang gawp uh e. Tuni-in ah tua tangvalpa in ah ka sumbuk pen Pasian ka biakna hi. Nitak ah ka khak ding ciangin thu ka ngenin lungdam ka ko hi, ci hi ve man. Ei pawl in tua tantan pastorte nangawnin kihih zo lo phial ding hi leh kilawm hi. Tuni-in ah tua kizopna, tua banga Topa, banga i zot kei leh maw? Topa in ah tuni-in ah hih lai-ah lawhsapna et loh dingte i et manin, a masa lo ding i masaksak manin, a masa lo ding om ahi ve leitung nuntakna. A masa lo dingte pen i masaksak ciangin, Pasian pen sang tuihual i et zawk ciangin, a maitang en a a paikhia Peter pen tuihual mai a et tak ciangin tum hi. Tua ciangin amah in ah Topa hong hon in a cih ciangin, Topa in ah upna neu pa aw, bang hanga umkhial na hiam? A Greek kammal ah kammal khat bek ahi ve. Ei kamah saupi a kigelh hang, a taktak a Topa Jesu in a min a gen ahi ve, mi khat genna tawh kibang ahi. Nang pa upna neu umkhial pa aw. A min pen Mister Umkhial ahi ve. Mister Upna neu ahi ve. Pasian in tamveipi hong ci ding dan hi ve aw ei pawl. Kong pattah sawm leh pattah theih lo Mister pa, pattah zawh lo numeinu aw, hong ci leh kilawm e. Hih lai-a kammal pen Topa in Peter min tu a piakna mun ahi ve. A hihna tak gen ahi ve. A umkhial pa aw, Bang hanga hih tan um khin na cina, bang hang um khial veve na hiam a ci ei ve. Ka lai kei zong tua tampi kia e. Topa hong um ing ka cih zawh phet um nawn lo hi leng kilawm e. Tua ahih manin hih lai-a Peter pen Topa in ah a tumsuk lai, a kesuksuk lai, pawlkhatte bangin uang gen in ah amah tua a tuinuai lutsuk ta, tua tan tungsak man e. Topa ban pen sau maw, tom maw thei khang. Kinai mahmah cihna hi. Aman mansuk a kaito ahih manin kinai mahmah uh. Kinai mahmah napi tum veve. No zong Pasian ka naih mahmah na cih uh hang, na et loh nading uh na et uh leh tum veve ding na hi ve uh a. Biakinn sungah om napi tum veve ding na hi ve uh a. Innkuan kikhopna neih laitak zong kitum pahpah e. I tate khawng a kiheh, hong kizil in, hong kahkah ciang a Pasian lamlamte zong phawk nawn lo a, bathroom khawng a lot phei ding hiam. Tua pen i Pasian tawh i kinaih mahmahna mun tektek khawng ahi ve, dawimangpa in van a zatna. Maw, kinai mahmah ta, a hiang tum veve, Topa na la to ve. Tuni-a Peter in a hih, a sepkhak, a man mahmah, a hoih mahmah pen hong hon in ci ahi ve. Topa hong hon in. Topan honkhia ziau e. Tuni nute naute tua munah, tu laitakah a tum suksuk na om uh leh, maw, a tum suksuk na om uh leh, Pasian ka itna zong dau ta, ka muanna zong kiam ta, ka lungdamna zong bei ta. A taktaka i pianthak tung khawnga i awm sungah so kei e. Teci pan nang bang kigen nuam luai. I gen nading lah om mel lo. A kua in zong hong um mel lo. No khawng pianthak leltak khawng cihsak zaw mah lai. A tua pipi mah gen nuam lua. Tua khawngte tun koi a om hiam maw? Topa lamdang hi i cih khawng, tua lungdamna koi a om hiam? Huihpi in a mut kheng bangin ah hong theng ahih leh zong, tuni nute naute, Topa tum suksuk i ngei. Na hehpihna khut in hong zam kik in, hong man in, ka tum suak ma in ah, tui tawh ka tun ma in hong kaikhia in i cih ding tua a kingen nuam hi hang. I zawhna ah, i zawhna ah, thakhat thu in ah, a huihpi a guahpi teng bei lel hi. Topa pen tua huihte a control-na ama khut ah na om a, kam khat gen leh bei lel hi. Topa a dingin haksa het lo. Ahi zongin tua a ukpa mah in a nungzuite thuak zawh ding tan theisa a peisak hi lel hi. Tua hangin Korin kha khatna a lian 10-na 31-na hi a, eite, 31-na hi kei. Eite thuak zawh ding, i thuak zawh loh ding khemna hong pia lo hi. Topa pen muanhuai a, eimah in i puak zawh ding zeetna pen hong tungsak bek hi ci e maw? Tua ahih manin Topa in ah a huihpi pen ama khut ah om gige ahih manin amah in ah tua control sak zia ve, zawhpih sak zia ve. Topa in ah lamdang takin ah tua munah ama ukna, ama zawhna pen musak e. Tua ahih manin hih lai-ah khatna tua gen hi hang. A nihna ah nuntakna bangteng tuak ta leng zong, bangteng haksatna tuak ta leng zong, Topa hong kihel nak leh, Topa ei kiangah om nak leh, Topa in ah na khempeuh ah hong zawhpih ding hi cih leh, tua ciangin ah amah pen huihte a bawlpa hi a, tuihualte a bawlpa hi a, lei le van bawlpa hi a, tua pen amah a khe tawh tui tunga pai Pasian pen a pai nadinga kilawm lo zah a hong kiniamkhiat Pasian hi. Tuni nute naute, tua Pasian pen tuni taklam in ah sam leng ut hi hang. Bang hanga bangci sam ding hiam cih leh, Topa aw, a tumsuk i om leh a tumsuksuk ka hi hi. Ka teci panna zong ka lungdam zo nawn kei. Biakinn zong a tung zo liailiai bek ka hi hi. Maw? Pawlkhat tateng tawh hong pai litlet in nong tun zawh uh pen thupi mahmah i cih mah hi. Ahi zongin ah pai kei le uh cin lungkhamhuai mahmah ding na hi ve uh. Ka nu ka pate in ah tua mikang Pasian um nawn lote khawng, ka nu ka pate in ah biakinn ka neu lai-in hong tun mah a ci tam mahmah hi. A tun mah bek hi lo ding. Ka nu nuntakna, ka pa nuntakna, Pasian ka mu hi a cih ding uh tua thupi ahi ve. Tua ahih kei leh damdam a hong mang lel ding hi. Tuihual bang hi inah, zahmawh tuihual bangin om a, siatna tuihual bangin om a, nu le nu, pa le pa tuihual bangin om a, pa numei suak nuam tuihual bangin, numei pasal suak nuam tuihual bangin, tuate in i tu i ta khang a nawk dingin hih gamah om hi. Ei gamah a om vet lo pawlkhat hih lai-ah i tuah ding om a, tuate phul dinga om hi hang. Ute naute, tuihual daisak thei pa Jesu mah ei lamah hong pai laitakin, Topa hong hon in, ka innkuan hong kepsak in, ka tate nang ang sungah hong ap ing. Tuni-inah innkuan bup inah tua bang thungetna nei thei leng ut hi hang. La khat sa leng ut ing inah maw. Nong tel cih pen i sa thei diam? Sia Sia ni, PowerPoint ah nong kapsak thei uh leh, hong kapsak unla, tua nong tel cih pen nong zonsak thei uh leh, worship team te, ute naute, tua la i sak sunginah a tawp suak pah ding hi lel hi ciang, tua la i sak sunginah, Topa nang ang sungah ka innkuan tangin kong pai, ka tate tangin, ka tute tangin zong kong pai. Nangma khut bek mah inah hong hon thei na hi. Peter a kiasuk lai a mancip Topa aw, tui tungah nangmah muangin hong pai ing ci-inah thungetna a nei nuamte hih a mai hong pai ding na hi ve uh a. Maw, i kiamna khat nei ni. Bang hang hiam cihleh nuamsa lua ta hang a, i Topa zuihna ah takkheh cih nading tawm lua ta maw. Tua ahih manin tuni-inah Topa ka innkuan tangin, ka tu ka tate tangin, hih la i sak sunginah, ki-apna thak, thungetna thak, a lunggulhte hih a mai-ah hong pai leu cin ut ei maw. Tua zong, tu tunga i thusinna i zawh nadingah Pasian tungah i ki-apna hisak ding hi hang.